2017 чылда Наа чыл пайрамы таңда даа Асхыста наа бассейн тузаланысха кирілген. Аның азыларын аал чуртағҷылары читікпин сағааннар. Пӱдіріг читіҷе чыл парған. Ағаа федеральнай, республика паза аймах бюджеттерінең 80 миллион салковай хорадылған. Ол амғы тустың прай кирексіннеріне турысча. Бассейннің чалбаа 13, узуны 25 метр. Ағаа 500 кубометр суғ урыл парча. Чӱсчең алты чол салыл парған. Афалиназар ана андағ сіліг ат пир салғаннар бассейнге ӧӧнінде олғаннар чӧрчелер. Оларның ӧтіг табызы иртеннең иирге читіре ӱзӱлбинче. Оолағас-хызыҷахтарнаң алты тренер тоғынча. Прайзы ӧнетін ӱгредіг тоосхан. Оларның алнында пастағы пӧгін турча: палаларны суғдаң хорыхпасха, чӱс пілерге кӧніктір саларға. Ікінҷізі, ол таланттығ палаларды талдир, анзы кӧзідер, хаҷан июнь айда пістің переводной, ниме, зачёттар сдавать идерлер, хайзылар таланттығ палалар, анаң андар усиленный тренировочный группазар пістің, ниме, иртерлер. А кем тізең, андағ таланттары полбас, олар оздоровительный группада пістің айғазарлар. Пу кӱнде пеер 345 пала чӧрче. Олар ӧӧнінде пасталығ класстар ӱгренҷілері. Пір чыл аразына кічіг спортсменнер Абаза городтың азых марығларында араласарға маңнанғаннар. Пір хызыҷах пастағы орынны холға кирген. Эстафетада тізең асхыстағыларның командазы ӱзінҷізі пол парған. Пастағызын килгенде палалар кӱсте полбинчатханнар, ам мағат чӱсчелер. Кӧрче, харах кӧріндіре, оларның мышцалары тыыпчаң кедей, искривление позвоночник полча, ол аны прай тӱзетче. Анаң кізі мағат нормально ӧсче. Бассейннің ізіктері ідӧк улуғ кізілерге азых. Іҷе-пабалар кӱнӧрте пеер палаларын ағылчалар, иирде тізең паза тынағ кӱннерінде постары чӱзерге, хазыхтарын пиктирге кил парадырлар. Асхыстаң на нимес, прай хости ааллардаң. Таштып аймаанаң даа чӧрчеткеннер пар. Олар ахча тӧлепчелер, пір хати килзе пістің разовый типс, ниме, тӧлег 150 салковай пол парча, абонемент алза, сигіс хати айда чӧрерге 1000 тур парча ол. Пар ещё пістің ікі группа аквааэробиканаң айғасча, хайзылары вторникте, четвергте чӧрчелер. Бассейн Россия Федерациязында физическай культура паза спорт тилері хазна программазы хоостыра пӱдірілген. Асхыс аймаанаң кӧп саблығ спортсмен сыххан: кӱресчілер, боксёрлар, футболисттер паза олардаң даа пасхалары. Амды тес суғда чӱсчеңнерге читче. Ол тусха ізенербіс ӱр халбады.